Lotovert dir ou selebrasion demare, bang sek ladan mem. Bonswar tou bann fans, fami ek abitie de Lotovert. Apenn Lotovert met enn big win minimum 2 milion roupi, zafer vinn tamam net. Big win peye bang sek minimum 2 milion roupi ki pe peye san okenn dout. Bon, bann ofisie GRA, ofisie de lapolis de ze ek bann ofisiel Lototech finn pare, trwa, de, enn, top depar. Lotovert dir zot tou enn gran mersi pou zot fidelite ek sipor. Alor, kom rekonpans, pa enn, me 2 milion roupi, li pe garanti peye pou sak tiraz ziska lafin lane, medam e mesie. Wi, zot inn tann bien. Alor, nou premie boul pa pou tarde, alor prenez votre ticket et reçu en main. Alor, nou pre pou sorti, nou dekouver li tous ensemble. Premie boul, medam e mesie, vérifions, c'est le numéro 14. Tiraz mardi, enn gran gagnan avek set bon nimero tiraz pran 2 milion kare kare. Inn ale fami. Alor, ariv nou deziem boul. C'est le numéro 13. Lotovert, li plis ki enn zwe, li enn divertisman kot ou ena le plezir de partaz ant ami e fami osi. Alor, trwaziem boul. Trwaziem boul, c'est le numéro 11. Ena boukou zwer touzour pa kone ki avek Lotovert, dan mardi ek vandredi, ou ena de loportinite refer net. Alor, atansion, ariv notre quatrième boule, c'est le numéro 22. Ekoute, Lotovert, se enn zwe lasans. E ninport kan, lasans kapav pou ou, ou zis bizin dir tia bon. Alors, vérifions notre cinquième boule. C'est le numéro 26, mesdames et messieurs. Mem si ou pena set bon nimero tiraz, sis ou mem sink, oubien kat bon nimero tiraz, kapav aport inpe lasans ek saler dan ou leker. Sixième boule, c'est le numéro 21. Alor, avek Lotovert, ou garanti ki big win peye bang sek. Pena rollover, isi nou dir peye bang sek, fami. Septième et dernière boule. Voilà, c'est le numéro 25. Eski Lotovert kapav met enn lazwa dan zot lavi zordi? Nou pou kone dan enn tou ti moman. E vwala, ou ena tou le set bon nimero tiraz devan lor ou lekran. Rezilta tiraz Lotovert mardi 28 oktob, an ord asandan, nimero 11, 13, 14, 21, 22, 25 ek 26. Lotovert so big win peye bang sek pe fer ankor 17 gran gagnan ki partaz big win, sakenn gagn 117 648 roupi. Lotovert pe ofer big win garanti peye minimum 2 milion roupi pou tou tiraz ziska lafin desam 2025, ki vedir sak tiraz, ki li mardi ou vandredi, pou minimum 2 milion roupi peye bang sek. O total, bann zwer ena pa mwins ki 40 milion a gagne avek big win Lotovert avan terminn lane 2025. Tamam net e degaze fami! Avek Lotovert, selebrasion koumanse! Ciao, ciao fami! Manishma from Lotovert, from Lototech Studio.